So hene join guriba, ibe olode nuo ekko project, te ibe tonno olode full support der, full support bolte follow gojjeyo age. Te tumi ibe hene join guriba so, te tumi olode iyot dugi muttuni Tonkeeper wallet-ani guriba. Tar por olode task-ani complete guriba. Obo te tomare degei dung, ei link-ot olode click guriba, tomare ekko link dim sibit. Sibiba, te olode Telegram-ot dugiba o. Te olode ittun start diba. Start dinedi so iyeni ekkan option show guribo. Tar pore uguredi so iyot olode connect ekko option age, connect button ai. Te tumi ittun connect sibiba. Tar pore olode iyot ebo, te tumi judi Telegram wallet connect guribar sode oi ibe diba. Te judi Tonkeeper gorode oi ibe diba, othoba My Ton dile ibe, tar pore Ton Hub dile ibe. Te indi olode D wallet. Igun bekkun olode Ton wallet ai, je hono Ton wallet-ot ole pariba. Te mui olode Tonkeeper-ot dim. Te ei somore Tonkeeper-ot dugigi, te ittun olode tolendi so ekko connect option age. Connect button ai, te sibe olode click guriba. Te ibe olode Tonkeeper bo hi passcode toyo, sibe olode diba. Jemon mui 1 2 3 4 toyo. Te somor done oye, te ekko olode siyot ei je gai gai bag mejeballe option show gojje, te tomar olode gai gai bag mejebogoi. Te iyot somor olode connected oye ye. Ibe olode mo Ton wallet-to address-an olode show gore. Te tumi iyot so, iyot olode start farming name ekko option age, siyot click guriba. Te ye mui olode 10 point pejeyong. Te olode ibe 8 ghonta por por muloto claim guriba pari. Te tumi judi refer guribar sode oi, iyot so refer friend name ekko option age, siyot sibiba. Ei siyot sibilung. Te olode iyottun mane hare padei diba othoba iyeni guri save message je hono ekko click guriba. Te jemon ei so mor olode iyot message-ot gai gai mo refer link-o ecche, te tumi olode iyot proof guri padei diba siyan. Te ei link-o sebeden copy guri guri hare refer guribar so sibere olode tumi padei diba. Te se link-o loi tara join gorle sekke olode tumi refer peba. Te ikko aro mui siyot jangor. Siben olode ye bounty roi. Te iyot so iyunot olode giveaway soler, te ibe jemon ending obode ei 18 din por. Te tumi iyot siba, iyot so earn name ekko option debo, siyot click guriba. Te iyot so, iyot olode balokkani task age, ei task ani olode tumi pureba. Jemon ei aro umulli je invite friend degei dung, iyottun invite guri pariba. Te iyot so balokkani olode option age. Option bolte iyeni task ai, iyeni so hodok hodok peba, iyot 10, 10, tar pore ibe daily checking gorle 50, tar pore olode passkey UID mane ibe KYC complete gurinei judi deposit gorocche 500 peba. Tar pore ekko premium judi refer gorede oi sekke 100 token peba. Te ei task ani olode pureba. Te iyeniyo degei dung hene pureba. Te tumi olode purebatte jeinei je iyot ekko tir sinno tebo, siyot click guriba. Te mui ei siyot click gurilung, te ittun olode Twitter-ot jemmo. Te Twitter-ot jeinei je tomar olode iyot unfollow name ekko tebo, unfollow bolte follow name. Te tomar olode ekken guri ekko show guribo follow, te tumi olode follow click guriba, tar pore olode back diba. Ar iyot so ye tonno kintu nije follow gojje age. Te tumi back ebagoi siyot, tomar Telegram-ot ai. Te ye back elongoi, mor olode ei se 10 token olode iyot add oyon. Te muloto ekken guri olode pureba, jemon iyot olode Telegram group-ot join gora bajede. Te siyot click guriba, Telegram-ot mejebo, join diba, back diba, te olode tomar aro 10 token add obo. Te ekken guri olode ei coin-un hamelo. Te iyot mone ragiyo, daily olode 8 ghonta por por iyot ekbar claim guri pariba. Te claim diba, farming diba. Te ibet olode temon ikko ham no degongor ar, aro update pele siyeni mui iya dibar chesta gorim.